Okay. Ekuhle. Hello. Hello, kunjani? I'm good. Ukhona uMahlalela? I'm not his timekeeper. Hawu ngiyabuza, anti unkosikazi wakhe, ngithi ukhona uMahlalela. Angikwazi mina. Kumele ngibekwazi. Okay. Ngingamlinda ke nxa kungela problem, angithi? I don't Wala care, ngimlinde. whatever. Hayi ngcono ngimlinde. Hayi ngizamlindela. Hey. Perfume yakho leyo ichayileyo leyi. Yanukelela njani? Uthi ngincedise be. Awuthi ngincedise, let me help you. Bring the brush. Nikeze ibrush ngincedise. I can do it myself, sorry. I'm trying to help. Ngifuna ukuzama ukuncedisa ma. I said I can do it myself. What's wrong with you? How? Khathi kuthi icala ukuthi umuntu akuncedise. Take. All right. Okay. No, indaba. Ayinthe Wenzani baba? Uyenzani? hayi uthe ngincedise ngimgame ngilapha Uthe ngisabini. uzobona uMahlalela ubusy. Yebo ngilinde uMahlalela, uthe ngimlinde uMahlalela ngimncedise ukukama. uMahlalela uthe uncedisa umfazi womkambi. Umtsheli wantu ukuthi njani? Enjeleni. Uthe ngincedise. Enjeni wena ngithola ukama umfazi kaMahlalela. Mina ngathi mbangulama wayala. Wathawula sikhathi ikhanda lomfazi kaMahlalela uyalibamba wena. Uthe ngimncedise. Ngizatshela usebhuku mina. Uthe ngimncedise. Usufuna ngitshela usebhuku. Nyaka ngitshela usebhuku. Baby, these two idiots are fighting over me. Khathi ifunani kodwa mpaba ngifuna umfazi wami. Mahlalela, mina lapha Kwenzakalani? They're very Ungangithethisi wena. stupid people. They came here to quarrel here. You know, they're making noise. Mahlalela. Kwenzakalani kanti lapha mpaba? Mahlalela. Ngifunani ngoba angikho mpaba, nxa ngingekho angikho, wena ufunani? Mahlalela. Uhamba uthini? benzokudinga mina la. Then umsindo wani? Wasesithi wena ukho. Wasesithi ngimncedise ukukama la. Thula. Mahlalela. Yes. Ngiyabuya lapha mina bendlula ngisala umpaba nguthe ubuye uza kuwe la. Mangidlula ngisiyale mina ngifuna ukuyadinga inkuni ngale. Ngibona umpaba ngubhizi uthola ikama umfazi wakho. Bakamana njani Mahlalela? Bakamana njani? You know what, baby? Look at this stupid man. Do you really think this man can come my Baba, house? umfazi wami. Sani wathi Umfazi wakho stupid. ngathi stupid. Baba ngaso type yakho le. Aso type yakho ngiyakutshela, aso type yakho Ngike le. ngathi itype yami. Ye ungabukama umfazi wami. Yena uyothenga imkami. Please don't touch. Uthe ngimkami. Singiyacela ukuthi likhuze umpaba angakama umfazi wami. Umfazi wakho wena umphela umpaba ngikama Uphila uthangama. igama uthi ngimkami. Unikile igama. Baby, uyijamulile igama. Do Ejwamula you know nga. ukuthi this Ejwamula nga. No, it's not your type. It's Aso not my type yakho. type. Mahlalela. Baba ngakhangela mina ungikhangele, so ukhangele uzikhangele. Before wenze uzikhangele. Usukhangela umfazi wami. Usukhangela umfazi wakho. Wazwa nyanyi. Usucompare. Unganyeyisi ke lawe Mahlalela, unganyeyisi. Ngitheni kathi Mose sisi? sithi ubusukhangela. Don't you dare talk to my husband. Ngiyanyeyisa ngoba mina anda wig ngqoka iberet. iwig No, ayisikuthanda but iwig sisi ngilayo. nxa ukhangela ubona ukuthi ungangena Ngilayo. uyakwana la. Kuyini khona Uyakwana la. kuyini khona And don't talk to my husband khona like that. kuha upenda imilomo ehlala ibomvu so Hayi, ngazantwa sis. This is my choice. Baba ngicela Because you can't afford lipstick. Mahlalela. right sisi kusasa. Uze lo. Nguye uthe ngimkami ngimncedise. Right sisi right kusasa nxa ungangithola ngikama usisi uzafila njani wena? ehe umbuze Mahlalela. Nxa ungangithola wena ngikama usisi uyafila njani? Umbuze kudu umbuze Ungithole ngimkama mina kuthiwa ngikama usisi uyafila njani? pendula Ungakama umfazi womuntu wena. pendula My love, even so usudiniwe. Baby, you know what? Calm down, baby. Take a seat. Take a seat, my love. Angifuni khona. They're very stupid. Mahlalela You ngihlathwa are ngamehlo stupid. lelana langa ngathi kambangula uyalila umpabanga kodwa ukukama umfazi wakho uyakwazi Ungakama umfazi wami wena baba. uzanthola endle uyabona namhla ngeke Baba singasakhulumisana. Ungakama umfazi Hayi wami. Mahlalela. Khuluma naye umtshela athi uyothenga umtshela. Ungavumi umuntu akuhelp. Angifuni favor yomuntu. asambe Nawe. uzontshela kahle ngikhaya umpabanga Angifuni favor mina. uzontshela kahle Mahlalela ngikhaya ungantsheli ngeke. This is my choice. Lo muntu ngamthola very far. Ngiyabona wena. Yeah, but ungakama umfazi wami. Ngamthola very far lo muntu lo. Asomuntu othomela ubamba uyazibonela zakhe singakanani. Mpaba ungafothi uthenga inwelezo nxa ukhangela. Mahlalela. Yini le ithiwa i-Brazilian. Yes, my love. So usuku ubamba uxavuna into ongazazi ukuthi ziyimalini. Ucabanga ukuthi into zabo 5 views lezi. Baba ngukwane njengemali yebhasi. Mahlalela. Please. Mina besithi ngizokubona la ase ngithola yena sesithi Nxa uthinta lapha la nxa uthinta lapha unyathela ikhonzi. Alright Mahlalela. Unyathela ikhonzi. Alright Mahlalela. Sizayidana nzima. Alright Mahlalela. Gijime ngamadolo. Alright ngizwile. Leave my compound. Alright bye bye.